Бардыбыт. Пиэрдэ, бүгүн халаам тымныйда. Бүгүн Үс январь халлаан туус тымныы миэс чордоон баар быһыылаах. Ивалык бараарын дьабыт. Көрүөхпүт оттон халлаан туус тымныы хайдах хабар да хаппат да. Оруолаан көрүөхпүт. Ама япустек хотя бы баарыны. Все, давай көрөн иһэрим. Все барда да? Ага. Ким? Актерым да. Бар. Кимнин? Васялын да? Ага. Ага. Ото каппыкыт да? Ото күнүсү диүтэ диэппитэ. Антон күнүстөрө хабала диэбиттэр тулуковик ону биһи Аһыттаан быстаппыт. Да. Це буолааччы. Первый раз. Эбэһээппа. Чё, дубак тебя. Да все, давай манарыйар. Туох дьоннор этэй? Смотри. То типа стабилизатор. Арыйар. Аны блин уже раз тестируйдан кирем барахпыт. Бастан төлөбүҥ ол духунаалаабыта. Кубу. Көрдүү өтөйдү төлөбүн, уна охсаллы. Атаабатын нэнигана. О, хатаммат. Бэйте баҕарбыт энергия Бу диэн. заряды буолу. Тугу бардың? Мин. Көдөр? Таттинская говядина. Да. Отон берески нохта тухтаан. Ну барам ба. Чыгырааттай. Атын ханды хурдум мин кэлбэти уһанаабытым дьана ханды хурдум. Барыма ита да боллапын. Все, погнали. Загрузка, погрузка. Добро катаехта. То доброту. Жадам көңүллээбэт ахана. Хомотон Бардым дигим битер бана. Бардыбыт. Билим барамыт актер будун лабыт. Обязательно. Ага. Он бардыбыт. Тэн та қалса кымыла хотта. Антах мин Иги бар şey булла. А, ну. Тоте? Ханны бар будун телеки буллахна. Табы камера тоты болып қойла пока. Тэн отзывтар нормально это. Да все, давай, поехали. Поехали. Актер буду гонять эргадыл. Айманна. Bu şey toplama kadar şey değerli. Карасинина. Bir карасин. Тоғыты. Көштен. Хемагины да. Ага. Онна, тоғылды. Так. Апарыш. Апар бұл. Ылың да. Это Тут тух это дали. Бля, спут хохта. Туға. Чокка яста. Әсманна хух по. Там красивый план там бар иди можно найти. А ты конечно иди. О, барбыт туго. Наконец-то. Тадяллар. Курица с рисом надо, Миха. Бодер. Плов с курицей лаут. Айдарга хайдара лагман басса хордукчу. Лагман не мать. Ал мен. С гречкой да. Атаска тугу хевкин. Оленина туар диэтиҥ Так, чэ пока маннык буолуҥ. Ну бүттэ. К чаю. Печеньки. Хлеб бар. Короче, мен туотай. Эргэ хлеб баллабыт дьиэ. Ага, мунньан, короче, балык бардах утилизациялыы. Манна хас штука киирэтэ? Там кемчевая. Я вон на весовой. Просто по-советски. Перекус рыбака. Барыбыт ыарахан айан иннэ. Şu bayan хата бэйэ бэбэркиэ түстүм. Чэ, Лазар, вкратце, ханна баран иһэбит? Ханна барабыт уйулсайынан бүгүн? Тутуохха баран баруолаан көрөппү. Или этиллибэт. А. Ким диэппитий? Пиратка? Пиратка, пиратка курья эҥин. Былырыын дьыппыт жордан турадаахпын. Быйыл ханна жордаатыҥ? Быйыл улаханнык жордаабатым. Аҕыйахта аҕыйахта да сырыттым. Хатта Хатаска? Түттэ бэстэ эрэ балыктаатым баалах. Хатаска дьыппыт? Онно ханна этэ? Хатаска мөлтөх этэ. Ол иннинэ? Ол иннинэ Төхтүргэ. Эй, тохтор бе. Луковка дьомун куту бараа дьутум дии. Кимнин? Ол иннинэ. Онно иһин үчүгэй хаппыппын. Да. Бу кыһын да ми? Кыһын аа. Ди туохха Луковканы аһаатан күнүм бары батта. Ол иннинэ бараа дьутум. Хай берискин хатан? Ого. Миха с картошкой, оба с мясом. Бара. Ами күнү буламмыт бардыбыт Онайда. Педда, бүгүн халаам тымныйда. Водитель ас, машина зверь. Астаң ролик буккентен. Биир киибит да дуохт. Били Тааттаня. Тэн элбэх оту пит тыынча киһи көрбүтэй. Таман ана ханнык буолбат би. Максимум хас буолача. 5 тыһыынча буолла уже. Элбэх буолар. Блин, Вася балык хаппатах Вася печаль. Хотя бы биир штука бар буоллаҕына. И нормально буоларын. Ага. Так, манан Бэстээх диэки направлениенан баран иһэбит. Кинде ханнары карьер бар булукта. Буруктах талады. Ну, слева де. Движу голова та япыттымыннат. Тугун хажа дьоннор бар. Жогурдайын иһэбит. Чугас бар сен. Онно буол автотехника уонсорбут. Бұл ырын марам хаддарман жорда апрете. Те все калибит. Ким да хо. Ким да хо. Кемер балакка да тура. Те все, блин, манна камера. Бутар бутар бар нүркө кутуннар. А мой ханаман на так даю. Рыбалка на Ермолке. Дьокуускай куорат көстөр. Бөтүөт төхтүр Блин, хайдары гынан. Дет мумканы тахиак диннаны. Ана тиимээрин өтө. Да. Жоқ сен тогда. Без труда, без труда не вытащишь рыбу из пруда. Из рыбы. Все, давай маневр. Вольфрамовый тухын бар ол баста. Самый рабочий мормышка у Тут тухын жиге питте. Блин, глухозимья конкретно. Блин. Тос. Верхонос болар волокна. Будем пробовать. Телефонун хитаба дейна. Пабло. Хотя тут вообще бардаком. Хана, Хана, Тут бу суку прикормка. Черный ящик соған келер. Дьоллоох оппот. Дьоллоох оппо. Оту били киһи баппатаҕына, баппатах кинини олордоллор. Оту били тур сиденье быстрее. Инник олорочуҥ да. Бу муну хайады. Бу эс золотой бүт. А, тие. Болу. Маннык олорочуҥ. Капа, маннык капа полтон буласың. Сразу каппаталата каппаттын. Бу кажа бүгүн. Тугата. Каппатаҕа, онтон эмискэ биир эчэс духоваммы хүдэ абы. Билбэтим. Короче, туох практика көрдөрөрүнэн сразу кэллэххинэ хаппа полуалаата хаппа. Это? Я жарик наверное. Все, давай. На первую рыбу. Айда, хим байын айда кулак. Котлетка там ордың дух. Значит, вот так. Истилен вот. Ой, бля. Барда, это была поклевочка. Ой, бля. Бар, бар, бар. Бассиды, вкрыты. Туйде. Килькер. Так, мана Бродников тупли. Это хороший знак, ребята. Так, между первой и второй перерывчик небольшой. Bir kilka. Bir kilka vardı. Bakalım. Sana geldi bir de. Ha geldi. Neye Ha komunan bu ne geldi bir tane. Tüm haber dediğine diyorlar. Капсуну кайнайдар. Balık. То? Balık bak. Anne var balık. Тоһнеттен де шүй ханала олар дохоны келиева. Кухан ханылар дохо. Тук балы хавайд. Мана бе хадор гирна то. Ухун ковыр яхи. Охо, хеп хеп ман. Эс бит тахана бар булы. Ne uğran ha? Тахана бар. Ман бура бе. Ладно, хәле. Курица с гречкой. Э, дорогие тоже надо. Ман кынха. Этого достаточно. Ужин. Лазарь гречка, ну две это. Лагман. Лагман на киабиккеме. Кадыр? Doğru mara balık. Лагманы хиен көрөлүк кенеси. О, нифига себе. Кадыр? Дегустация. Bak normal normal. Это هو انها узбечка келин куду каямари. Хена ламари. Nasıl bu? Nereye гречка? Гречки гречки. Канны барды. Балады. Все. С корабля на бал. Оча балык тылырың күнү балаланды. Hı. Отчаянно таксист күн. Опа. Дейн каята утчы. Бедең өтей. Чаман куду обстановочка. Ага, тут. Чокка, свача чокка ведь. Гына маран барда курусай. Элбек. Чокка эстер. Көрөр моллохытна ары тугай бен бир хана деп. Туэте. Говядина лагин доктор блюдалары. Ну, вообще гына нормально. Бу каһа дики меһ касыра, чурдон дост. Бу хакра. Килес. Хин нормально де. Для этих мест нарум. Думаю, покрупнее. Другобар. Норм мытта. Orada küçük tatlı ganan bir. Да. А, уже. Это интересный ос балыгыне олар кындачы. Лунка вообще мугдур. Оны мантан хасхан барбыт. Кесери ажолорон. Тон дүйнен на мен диге бу бикки. Ох, үөһэ Бүлүү туһунан. Үөһэ Бүлүүгэ. Үөһэ Бүлүүгэ барыха надо апрелинке. Да. Вариант хин би көрүө дии. Көрөн баа. Аха, вариант. Улум, тахайан контент устон баара дими. Контент заайахпыт үөһэ Бүлүүгэ вас бар буолла. Үөһэ Бүлүүгэ балык улахана да Баҕа да Онон вариант кэтэһэр. Онтон кустуорукпут. Элбэх контент уопсайын. Туора движуха баара. Хени тоох бааҕын дээрэ. Утуй аламай дьалга была уотта уопсайын. Э, ох, айка. Ая, котлетики, котлетики. Харгуй бэтани. Ханя, это что за? А? Эмбиан камсан падымунта? Эс, ага, латай. Ингэн ылла буолбут на всей скорости. Лера? Ба, ба. Кыра оҕусканан бар. Оо, төлө баралла. Кубута баппатым. Бүтэр амын нормально. Вот иҥнэ ылла кыдьыкта. Бу 0,5 олень кровати көстөрдү. Камера. Вот так ин. Нормально. О. Ой, бля. Бар, бар, бар. Ой, бля. Опа. О, на башы нормально edi. Kim dedin? Yerik dedin de. Yerik. Nasıl hakkı var ya. Durup hiç yok da. Нормально. О, баран Меня не уберешь, братан. Senin de bayına da. Баты. Олох да. Ба-ба. Тула активный балга таҕыста. Ускуйна. Турбо клев потак нам манан. Кыһылныга нормально. Клев болла бүгүн уже. Ухан. Оба. Ин ролик бутыр материал бар болды углап. Да там Тут лук тоже все назад пути нет. Тугуны ряда. Это что за хуйня? Батыр, ты ведь ахтат углап. Аларды. Прикормка бан. Да. Оңоруққа надо. Баштан турнир. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. А это уже покрупнее. Так, манна уллана меха. Тух надо. Ой, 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 ой. Это что за... А, бу килька. Вот килька вот конечно. Килька диэн рот Все это. Прикормка оҥоролор ухтах киинин. Гөргө дирдерин. Тәрі, манна уу надо. О, вообще громилый. О, вот это уже Другой разговор. Ага, другой разговор. Уже пахнет, жигеном пахнет. Да бу тоқталар ага. Прикормканы оттырмар гыннылар О, хата кэлэ аллайды. Айка. Вот ке. Вот это я понимаю, Жор. Ай, богдан. Арсты балар хит була кайы. Лукман оңы хатаны оңы гын. Чак уман намки Эмне да. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Пожалуйста, ответь Ой, ёлка. Ая, атым. Кесякта атым. Да, да. Тоқтар. Балықты қосты басты. Опа. Середнячок. Мария дальше. Ой, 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 ой. Хайда. Тугун дедде. Онно олох кэлбэт. Михаевич чувствук. Эс, эмиэ да. Айда. Хайда. Супермаркетка кэлбит курдук хостотулар гынным дии. Эмэ, махара убаҕас. Ой. Хайда. Маны уже, блин, Ой, елка. видеоны быһар да наада курдук буолан таҕыста. Э, ух ты. Бу же чебурек, э, туох диэппиний? Тефтель буотах уже, буна. Ini bu bakım ulanı. Вот хайдах нахуй Туох бабыттата. Ити штука де. Перегоннатар. Э, ух ты, эка. Үлэтебет. Маны кыныхпыт. Хакалым, это хакалым так бу. Хакала маны кым. Ой. Көрөбүт. Совсем малюсенький. Ой, билеме. О, кына. Тут тулган инде. Ашырыз кыргын Мила. Мгм. О, эме. Эме тык оны оны ырхамат келер бит. Мерала, костар. Вот такой. Килькач. Да, рыбалочка когда? Жор жор. Нормально, да? Только только довольно. О, оп. Ба ба мехме. Банда. Э, туха битти. Эс, тоҕо жүреді. Ох, Нормально добавлено дегенде. Видео старгана кыралар келелер. Да все, пока күлеп тоқтата была. Айка, перекур. Перекур, Лазарь. Бар да ми? Нормально. Сидячок. Журюха бар. Бири кылылар ду бири мага. Я тоқтен астаң тыйтаты үнемейді. Тоға апары мандык элбак багына тылына. Şu амсар был. О, вот тоға мандык элбак атылына. А, мен мен хана хана чуна постоянно. Осы намбар нәти хикімі ламағындар. Ончым ончым румышканы не поламын дигене. Апары гына. Эми бырағылар болған тей. Ухастуды. Daha жуырда хотон алылар. Диэҕ урдахтан урдахына туох буолар тей. Ахсырга буолаалы. Кэллэ кэллэ. Опа. Ладно. Ма. Да тут. Я саптым это. Ма. О, кына тотта. Ырхан иде бу. Ошу О, бляха муха. Бу да. Ой. Ой. О, баба. Опа. Все. Ой, бляха. Бары битте. Опа. А, ще на место. О, баба. Зону пойду. Ох, сен блин. Видео того, кто было в таком маленьком скаче. Ох, там где надо. Баха, это он. Улаханы. Баба, средненький. Жахна работает уже. Опа, Вася, уходи. Ой, Вася, духовка, пошел духом. Вот, у меня раз дем барка көрө блин, видео вот. Я как көрөлөр тугу мен улахан енді дияқтары. Это бигл бами. Кыры тактыр ити. Мен тугус көйөп нормально. Бит рыбалочка бар турun. Че? Блин, хабан көдүрү. Кыралар да баллар. Ин ары юлы хаттар да баллар. Не, колура. Дебе. Бу ин нормальный. Бир алы харба. Дебе бакып. Эй, бля. Котта да. Котталы. Ага. Yok söhbet. Bir o sene культурно жанырбыт. Аргин денес беппет. Тавар тартыбыт. И добра кыктабыт. Бырагайын хыджыппыт. Да? Өмөр атты писал бара жүрүм. Мин үс ыйын курдук. Так, бириэмэ хас буолла да? 11-тэн хаҕаламмыта. Пока тохтоон эрэр быһыылара. Бытаараллай. Чээрэ? Бар да? Бар, конечно. Ойнотый. Миэнэ да? Ол миэнэ. Бу манна милан буолла. Ничего буолла. Пойдет. Результат. Это балыктан бүттүбүт. Бу бүгүҥҥү киэһэҥҥи Улов. Улов. Где-то штукатан аҕыһын чэм бар была. Так, каралар даваллар, ухаттар даваллар. Ханна барахырттың? Тааҕас тиэрэн кэл. Бэккэ хайан бутааллы. Хада балыктааһын ааста. Оҕо Кыһыҥҥы олоҕу үчүгэй Почти хааска курдук. Үчүгэй эбит. Аны өскөсө манна кэлиэххэ наада эбит. Хаас. Домой. Домой. Пора уже. Все. Спасибо этому месту. Точная локация биллибэт. Все, манна кудук барабыт уонна били. Халлааммыт тымныйбыт. Это арыйылбыт все. Ылыйбыта. Ага. Баар бу Уже. Манна чего табличка турар да? Уважаемые рыбаки. Туохара. Туох диэтэ? Соблюдаем чистоту. Чистоту.